Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara? Nyan ka lôn deungoe lom masalah Abusyik pakat boikot pemilu. Nyan hai, kiban cerita roh taboikot pemilu, sedangkan geutanyoe provinsi, kon negara, kiban cara taboikot pemilu. Ban kan? Nyan tanyoe hana tapiléh, ipiléh lé ureuëng laén, lé provinsi laén. Ha, akhé buet paih roh nyang salah. Ha, geutanyoe pih 5 thon ukeue meukarat teuh, meularat teuh. Ha, bah, maka jih meunyoe masalah boikot pemilu nyan, nyan bék that nikot. Ha, bah, kan? Ha, coblos ju. Boh Leumboi sa, boh Leumboi dua. Nyang penting mandua boh kubu nyan pendukung jih bék karu-karu. Nyan bah. Karena soe-soe nyang meunang, meunyoe geutanyoe hana membangun, hana kreatif teuh, hana geugeusok cit. Nyan ban. Soe nyang meunang jeuet hana meudaleh. Nyan ban. Hana untông keu geutanyoe. Hai na untông kon hana, kebijakan-kebijakan jih na untông kan. Nyan ban, bék deungoe nyan masalah boikot pemilu. Walaupun lôn pribadi hana yakin lôn mandua droe kandidat nyan kan. Faisal Leumboi dua, peumakmu Aceh khusus jih, umum jih Indonesia. Karena bagi lôn awaknyan nyan jén saboh beuet cit. Cuma meunyoe hana tapiléh lé ureuëng geutanyoe wahai warga Aceh, enteuk na mani politik. Contoh logika jih nyang keu sidroe profesor, sidroe teungku kan, sidroe preman, perampok, ureuëng biasa, nyan suara jih teutap jitong saboh. Ban meuka hana tapiléh lé geutanyoe, jok péng keu awak-awak hana beutôi, icop ju. Beutôi, apa ni, pike peulaén teuma. Preh keuserangan fajar jinoe kan. Nyan ban. Anda lheueh nyang top ju boh Leumboi sa, boh Leumboi dua. Neubaca bismillah, neukab igoe, neutop ju. Hôi, rhot-rhot di. Nyan ban. Memang hana mantong bimbang neuh. Lagée haba bunoe, lakée peutunyok bak po pakriban. Nyang penting bék golput mantong. Nyan ban. Meunan cit lagée u DPD. Ha, neupeuék nyang visi misi gét. Nyan ban keudeh nyang u Senayan kan, lagée Teungku Fadil Rahmi, nyang jroh ureuëng. Nyan ban, neupeuék gobnyan. Ban soe teupeue ngon insya Allah gobnyan lewat. Nyan, ramé ureuëng-ureuëng geutanyoe Aceh enteuk nyang jak kuliah keudeh u Al-Azhar. Nyan ban. Nyang penting, bék that neudeungoe nyang boikot-boikot pemilu nyan. Nyang penting neucoblos laju, boh Leumboi sa, boh Leumboi dua. Bék karu-karu. Peundukung Leumboi sa, peundukung Leumboi dua, bék karu-karu. Nyan jak ubé lé tapak, ha, duek ubé lé punggong. Ha, peue nyang na tapajoh. Ha, ban. Penting bék karu-karu. Nyang keumeunan syedara bék that neudeungoe Abusyik nyan. Jih hana jiteupeue droe, pat i nun jiôh, pat i nanggroe kafé duek deh. Nyan ban kan? Nyang keumeunan hai syedara meutuwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.